Aijja 27 tarík januwari 2017 cúkkurbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdor uttore Zingháli Somoinna farar ezzon Ruáinggare zinda lac banai félaiye mariyaré farar óicoromur gurufe. Mongdor doine Háccurat Ali Tenjor butholattú thiañ loiyaré háfeler buthor somiti walaye. Mongdor uttore Kiyari Ferangor uggwá Zohir dui din óiye dé gaif ói giyé goi, hone goijjé dé hoi no fare. Mongdor uttore Hátifara hoóde yíanottú yó báffut duizon gaif ói giyé goi, ziyánolla militari aái táikke ehón farat. Mongdor uttore Tingóijja fara hoóde yíanor mazé giyé dé raitta militari góliyaré ekkán Ruáinggar gór báñgi félaiye, sair zonoré eres goijjíl. Uggwá Ruáingga maar entekalor hóbor Ruáinggare. Arkan Press Network Newsottu hóboror kúlasa. Giyé dé háilla Mongdor uttore Zingháli Somoinna farar uggwá Ruáinggare zinda lac banai félaiye, yá baade mootor sáza dibálla bóliyaré sail. Manúic íbaré maijjé dé sirif hé farar zibá óicoromur cóbbir asé, híbar parti ókkol ziín fañszoinna uggwá guruf asé, ehón Ruáingga ókkoloré becá-becí zulúm gorédde héndilla, héçe bútore híbar báifut ar bái aró gundha ókkol loiyaré. Manúic íbaye yar agottú óicoromur cóbbiror hélaf hóbor diyé bóli hoiyaré híbaré dóri nizaiyaré mootor sáza dibálla sail, ziyánolla Allaráttu íbaré basaiyaré zogorá dibálla neçaiyé dé duróttu íba hári zai faijjé, ziyánolla ehón hát haçi félaiye, aró becá-becí maradóra goijjé, ehón basé ne no basé héndilla hálotor mazé asé, zibár nam Nurusalam, bafor nam Kalamiya. Yá baade fara yíanor mazé asé dé Ruáingga ókkoloré ehón hé farar óicoromur cóbbir adde ar híbar parti ziín asé híine becá-becí zulúm gorér, ziyánolla Ruáingga ókkol zendilla goré héndilla zulúmor cíkar boni táa foijjé. Pawar hókumotor asé dé híanolla bóliyaré, hén hoiyaré diloré buz de bóliyaré farattú zanaiyé. Mongdor doine Háccurat Ali Tenjo hoóde fara yíanor mazé 40cán foijjonto buth doriyar mazé mas maritó, ziínor mazé gorib guruba manúic ókkol ham gorí zalot zaiyaré héndilla goríyaré soiltó. Ehón hókumote odhar diyé dé doriyat zai no faribó dé híanolla arekbar zai faribó bóli hoiyaré e buth híinor uggwá somiti asé, tin zon somitir zimmadar. Ek nomboror mazé Goijjon Diyar Baila, Muhámmad Cáfi, bafor nam Amir Gulal, Háccuratar. Tin nomboror mazé Motolob, bafor nam Hábi, ódede Háccuratar. Itará tin zone somiti baindiyaré yar agottú lotiyaré buth híinor zimmadari ada gorér. Ehón mas saitó no dedde yíanolla Mongdóttu odhar ana forer hén hoiyaré fottí ekkán buthottu 50,000 loiyé, zeçé 40cán buth 20 lak thiañ loiyaré baade ehón lamibólla odharó aní no der. Thiañgín hái felaiyé. Ruáingga ókkol ehón ódode zendilla besáharat accíl, ehón ódode besáharar mazé asé. Ar zodi ottú sáiggoitte aiccé dé óile, honó thiañ foicá nólo hén hoiyaré, aró manúic ókkoloré zodi loiye hoilé tuáñráre maribó, dóri nizaibógoi hén hoi dómki di rakér. Ziyánolla Ruáinggar zailla ókkol becá-becí perecanot asé dé yían zanaiyé. Mongdor uttore Kiyari Ferangor uggwá Zohir giyé dé háilla motorsaikel loiyaré nizor hame Boli Bazar giyé dé héttu ehón foijjonto wapes no aiyé. Ar hoçé asé dé yíano honikka hoi no fare. Farattú yó gaif ói giyé goi ar femili yó hoi no fare. Ziyánolla aijja bout din foijjonto óiye dé Mongdor uttore endilla Ruáingga ókkol gaif ói zargoi hút bohút. Honikka hoi no farer, Ruáingga ókkole andaz gorédde, héndilla ziín eçé hókumotor dipartment ókkol asé, ek dipartment loiyaré ze honó uggwá manúic gom táikke dé óile, ar uggwá dipartmente manúic íbaré zulúm goré, fottí dipartmentoré thiañ di no fare, mage de hé dun, híanolla bóli zulúm goré dé yían Ruáingga ókkole zani faijjé. Yíanolla ehón foijjonto uggwá Zohiror hóbor honókkan faa no za. Héndilla ódode Mongdor uttore Hátifara hoóde yíanottú yó giyé dé fañs dinor bútore duizon Ruáingga gaif ói giyé goi, ziín ek femilir bútottu baf adde fua. Foila cúrur mazé baf zibár nam Ibrahim, híbaré gaib goijjé, híya baade tin din baade híbar jouwan fua híbaré yó gaib goijjé. Iín hone gorédde hoi no fare, mogor Ibrahim gaif ói baade tin din baade íbar fua farattú motorsaikel loi niyoliyaré zadde héndilla faijjé dekkíl, arek motto wapes farar mazé no aiyé, górot no aiyé, ehón foijjonto lapata. Ar hás gorí endilla hálot iín gorédde aijja bout din foijjonto óiye. Ruáingga ókkole eddúr mehsús goijjé Arkanor mazé zedún, hás gorí Mongdor uttore doine ar Busidongor mazé dipartment ókkol asé, fottí uggwá dipartmente ezzone eddila eddila kanun loiyaré Ruáingga ókkoloré zulúm gorér. Ek dipartmente gorédde zulúm, hían arek dipartmente no gorér. Héndilla torika banai banaiyaré Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde yían siríf Ruáingga ókkolé zanaiyé. Mongdúr uttore Tingóijja fara hoódde yíanor mazé giyói de raitta fóijoror baade militeri dhaai uggúa góliyaré foóila cúrur mazé Háfes Matalem hoóde híbar góror mazé zaiyaré híbaré tuaiyé, nófade yíanolla híbar górgan baijjaiyaré báñgi diyé. Yá baade yíanttú zaiyaré zibá mastor Jamal asé, ibár góror mazé giddiyaré góille de woktór mazé híbar fémilir bútottu sairjon foijjonto militeri dóijjil, zinoré last thaim militeri eri diyé de yían zana giyé, mogor taráttu ki goijjé de, tarár hálot hoddúr óiye de yían ehón foijjonto pakka gorí zana nóza. Mogor hítararé gireftar gorí baade wafes arekbar háñdinna thaimor mazé eri diyé de yían zana giyé. Ruáingar uggúa mocohúr ala dorojar hásti, zibár nam janab Háfes Ataulla, tañr maa giyói de háilla asóror baade intikal óiye, ziyánolla tamám Ruáinga ókkolóre mogférotor dualla bóliyaré dorhás goijjé. Ar híya baade fura Ruáinga beggúlonor maa hísafe fottíek zone mehsús goré, yíanolla Allataala íbar ahéri makam Jannatul Firdóusul Alar mazé tañr makam óibolla bóliyaré dua goríyum. Híya baade híbar fémili, górwali zedún asé beggúlonoré Allataala soforor madda ata óibolla bóliyaré beggúlone dua goríyum. Yá baade ahéri jonnot óibolla bóliyaré dua goríyum. Híya baade tañr aulad duniyar mazé asé de hítararéyo Allataala hefazotor mazé raké fán beggúlone dua goríyum. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.